Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys. Kembali lagi bersama Sutan Palito TV, Sutan Palito TV. Ah, ya, Sutan Palito TV hari ini. Iya. Ah, iya. Eh, urang lagi suka kan kue aja. Selamat Lebaran kali. Oke, sanak, kita lagi sekarang suka-suka ria ya. Ya. Ya, kita makan mie ayam. Sungkah. Aku sungkahnya mana ini? Aku belum datang ini. Aduh. Nah, ini aku lagi sukanya pical mah surang awak, eh. Iya, iya, iya. Dari sini ketoprak. Iya, iya, iya. Artis Elta tadi. Alun kontrak. Alun kontrak lah. Iya, resmi. Kena tanyo aja barunya. Kena tanyo tu. Alah, alah, ongeh. Ah, ongeh, iya, iya. Apalagi kalau kontrak. Ah, dia pergi pertemanan mana? Lain apa pilih pertemanan apa kau? Lidi tu, mah. Anda pasti pakai koda aku lidi kau. Ayo kita sungkah. Be, air minum, be. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita sungkah dulu ini ke pical bahasa kitanya. Tapi ini ketoprak. Ada Iren juga, ada Mama. Bismillahirrahmanirrahim. Dari sini. Enggak apa-apa, ini konten bagus ini. Iya, kita cerita-cerita aja. Ya, ini Iren Intan ya. Iya. Kita pokok kita saja. Oh, jadi ada Elta tuh. Iya. Iya. Cinta. Jadi ini telepon gini, Pak, ya. Barangkali nak nelpon, eh. Duo lah, duo. Ah, iya. Iya. Tigo kali telepon. Seharusnya kalau urang biasa dah kayak awak tu ni baleknyo. Iya. Mangabang. Robi Genso je balek, maaf awak takalok. Iya, iya. Awak ndak. Mantap-mantap dari Robi Genso dapat job. Iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Kalau Gensus musik, job-nyo kamari, Pak, ya. Ado Om Habib. Alah, ilah. Lah. Aduh, baitu sambil sungkah ko, ko manggunjiang urang secara langsung di muko urang, eh. Ado urang langsung. Ado urang, eh. Inisial apo? Eki Polat. Itu ndak inisial tu doh. Aduh. Oh, ndak inisial tu doh. Ini inisial lah. Iya, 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 iya. Berarti itu langsung real ya? Langsung tembak dah lepai. Awak takuik beko ko tasuik lo Eki Polat ko ni ko, eh. Agak-agak. Iya. Mak, yo sedih awak kan. Aduh, ndak ka mamanga awak minta tolong. Bai-bai lah, kan baitu kan. Iya, iya, iya. Kita rokok, aduh, tapi jan ongeh ka itu ni. Iya, iya, kadang sedih lo awak deh. Iya, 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 iya. Biasanya di ma Bang. Sebelum di calling ma Elta tu nak. Iya. Di ma Bang ganteng, awak buruak kato ganteng. Jadi kalau takontrak nak awak di label gadang, ndak buliah sombong nak. Ndak. Iya, iya, iya. Makan mati sombong tu. Iya. Kanyang kalau sombong. Inyo lah syuting lah dubbing tu baa kini ko. Batanyo je baru tu baa. Batanyo je baru. Ya, Eki Polat tu ya. Iya, iya, iya. Manyabuik. Elta nyabuik itu lah. Iya. Rancak suaro itu sih baru. Iya, itu barunya. Oh, wah. Jadi lah kama-kama berita ko, eh. Lah payah nelpon. Awak 15 kali nelpon mah. Ndak ado dangkek ado nyo takalok, cek. Ah, sudah tu dibaleh. Mohon maaf, Bang, ambo takalok. Nyo maleh, Gensus musik awak nyo bawa ini, awak ndak ado job, awak ndak masuk list artis doh. Oh, wah. Alhamdulillah, nyo baleh Robi bersyukur kepada Yang Kuasa. Iya, iya. Dan ambo. Bisa liek sajo. Bisa liek sajo. Oh, ado takanai, takacik ati dek Eki Polat sabananyo. Ndak. Enggak, lu enggak, enggak, enggak. Beso-beso buang. Damai-damai sajo negara ko nyo. Iya, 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 iya. Tapi balah padaya, ha. Iya, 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 iya. Eh, nyo apo nyo? Jayo, jayo tentalu. Weh, lah, tatak sih tu, ah, beko makan tu, ah. Eh, nak, ko awak lagi mangunjiang urang, ko lagi sambil sungkah. Jadi bagunjiang ko sanak, jan di balakang urang, langsung di muko, eh. Nyo tarimo, alhamdulillah, kalau tarimo, nah, kalau tumbuak, tumbuak mundur. Iya, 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 iya. Yolah, beko ijo-ijo, mau ke syuting lo, kayak. Eh, Papi Nopan Soke kama tadi? Hah? Alah dah. Ya, ada laki-laki Bang. Siap. Laki-laki. Bren, Bren. Ini. Bang Rudi, Bang Rudi. Ini suami Ratu Kumbang. Pak, mangapa bini urang, Pak, pacik-pacik gua? Salim dulu, Pak. Oh, ini ya. Iya. Siap, Bang Dayat. Sini sila dulu. Ah. Wah. Serius. Mirip. Mirip. Oh, mirip tu masalah doh. Iya. Awak kan dari dunia ko mirip tu jua. Iya, iya. Iya. Kok urang nak mau mirip den, Bang? Iya, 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 iya. Nah, ado mirip Capita, cak ya. Nak bawa yang punya, cak urang. Jadi, Eki Polat ko tadi, Bang. Antara Alah bara lamo di Jakarta, wah, ongeh bana gaya. Lah bara lamo di Jakarta ko, wah, ongeh bana gaya. Awak bedo kalau lah masuak artis Elta Record, ko kanai apo le pertemanan awak. Tu bedo ko. Eh, makan dulu, mamakak se. Iya. Soalnya apa nak? Pak, tolong ambil si Robi ko mie ayam, Pak. Yo, baco. Inyo bahasa tu kini, ko dulu kini, inyo rajin bahasa urang. Ya. Mambagi bahasa urang. Ah. Kini? Yo, kok bisuak kalau terkenal ya, nak. Iyo. Ah. Dicotok itu? Ndak, kok nyo ndak buek status, baliak-baliak komen urang ko lah. Iyo, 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 iyo. Aduh, arti gitu loh. Tembak dia boleh pas. Lepas. Jadi, Eki Polan. Jadi, kalau awak, kalau lah ka naiak jadi artis tu, kalau mangomen tu urang dibaleh. Iren. Iyo. Ndak. Iya. Makasih, nak. Abang mau serius? Ini Iren bukan? Iya, aku. Ni, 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 diam. Ni, makan. Ngoceh mulu. Lai tahu jo Rama Santika? Ndak. Oh, itu artis yang lagi viral sekarang itu. Aduh. Selain dia cantik, suaranya bagus juga. Mana orangnya? Sini, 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 sini. Mana orangnya? Ini dia nih. Ini, ini, ini. Ah, ini dia nih. Kok pakai topeng? Ah, buka topengnya dong. Nah, tadi. Senyum aja mati Randy deh. Mati Randy deh. Randy. Randy tu batuo dari batang dia, po. Di ma? Itu po manajer Robi je, manajer Robi je. Manajer Robi je. Po dia nak tambah saingan den. Abang nggak mau sih. Itu bagian yang sekali-kali orang mati ku kecek, eh. Iyo, iyo, wai. Turun, turun, baca. Kamaran Mas Atika. Siko lah lu, sapu ke penonton ko setek. Dek, di mana itu kita itu? Sini, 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 Rama. Samping Robi berdiri ya. Ah, ni. Ah, tu, tu sapa dah. Ah, kecak kamu ni. Ah, Rama Santika. Ah, ni sapa dulu ni. Eh. Ah, ni Rama Santika namanya. Ya. Apa sebut? Makasih. Ah, entah. Jangan lupa subscribe channel. Like, subscribe channel. Channelnya Rama Robi Santika. Jesus. Channel Rama Santika Official. Wah. Subscribe. Sukrirel. Ribe. Subscribe mah itu, aduh. Oh, minta air, Pak. Air minum, Pak. Subscriber. Oh, artis Lestari. Nggak jadi bubur ayam, eh. Halo, Da. Woi, Iron. Keren banget. Enak banget. Ini adalah ketoprak. Abang-abang mie ayamnya. Abang, abang-abang mie ayamnya mana? Ini apa ayamnya? Oh, ini. Ini. Kenapa, Dek? Ini pokoknya, abang enak. Abang minta mie ayam, Rel. Nah, Robi Gensu sekarang sungkaknya adalah mie ayam. Mie ayam. Tahu apa sungkaknya itu? Ah, pical, bahasa awak, ya. Sambil makan ko, tadi itu belum dimakan-makan. Sambil makan ko, bagunjiang awak lu ko. Bagunjiang lah. Lapeh nan tasasak di siko ko, unek-unek nan ado di siko ko, nan urang-urang baru ka naiak lah hongeh salangik tu, ha. Iyo, iyo, iyo. Baru ditanyo, baru ditanyo dek Elta, baru lah baitu muncuang dado. Bagolah rekaman dek Elta tu kalua tu musuah ko lai. Ai, kalau ko ndak ado sombong doh. Awas, awas, awas. Kalau ko ndak ado sombong doh. Ko indak. Oh, ko indak. Ke band-band. Iyo. Band-band. Iko baru ciek di Elta Record dulu, dah pui pertemanan awak. Iyo. Ah, ko ulang ko. Kalau lu ciek deh, iyo. Tanyo baru. Iyo, batua dikanai tanyo baru. Iyo. Ayo. Awak biar lah siko awak, awak kan. Dia lagi di Elta, ya. Coba ah, kalau anak. Sedih wak, tapi kawan cakap itu tu. Tinggal ke Kareh, nah. Oi. Ayu. Ndak danga ya. Ini tengok pekak. Beko thumbnail-nya judulnya baru ditanya sama label terkenal. Ongah, ongeh. Ongeh. Gunjiang sambia sungkah. Alah, dah buat nak. Iyo, nak. Den raso den mano? Masalahnyo Ramdi ndak bisa main syuting lah kan. Inyo cari kameramen. Telepon nyo. Angkek doh. Itu dah ini baliak apa kali ya, kok, nak? Kaget lah, abang, abang, untuk. Di sana nggak ada tempat duduk. Ini jalan kontennya, Bi. Jago sikap, Bang. Baik. Masa itu, Bre, manggilnya? Masa itu manggil lah? Belum lah. Ah, ah. Tangki miring deh. Pak, makan. Makan, Pak. Binsus, makan yang banyak ya, Ji, ya. Pokoknya hari ko kita makan. Maksudnya ada Ada Alvina Brennan, ada Arif Wino, ada Ricky Ricardo, ada Ruri, artis Naga Suara. Siapa? Ini Robi Gensus. Ini ada calon artis Erta, insya Allah. Insya Allah. Lah tanda tangan kontrak, eh? Alun. Jadi biasa-biasa saja lah, nak. Jadi nan bedo, eh? Ah. Bana. Bana bedo, eh, nak? Lah, ngar pun nak jadi, eh, nak. Ndak, alah, ngeh ndak lo terkenal, ndak lo viral. Bang, kan curang, nak. Iya. Apa? Aku nggak suka gelai. Jadi, Bang, sabar ya. Nyo nak, kelinci tu kalau ado ikua lah nampak. Payah jo abang nyongian kalau ndak ado anu. Ya. Agak 1000 na album wak. Kalau nak beledak tu beledak ya doh. Ndak. Hari bara yang si buat tuang bayi tu ah. Hari tu wah. Hah? Bara si single di tanah buat tuang bayinyo. Tapi yang salah ni cari buat tuang. Alhamdulillah. Ya. Pimpro. Pimpro. Pimpro ya. Tapi sayang awak ndak pernah telepon ado yang lalu ada. Tabak alo lah. Ndak, awak nunggu job dari Gensus nyo. Dia lah sampai. Jadi nyo sifatnyo manampuang ya, Iya, iya, iya. Bagian ado kau. Manarimo nyo. Ya, baik. Saminggu urang Messi, Robi sakali Messi ya. Mangkau jadi dia menang. Bakal lah. Nggak pengalamin kan. Gitu kita bersyukur. Wah, kalau ditakdir, lah ditakar sama orang laki ya. Jadi nak bisi bini mah, jangan sedih, jangan begalau. Kalau ke malam, malam banyak lah, Pak, Obrolan ringan bersama artis nasional, Wen Imut, bersama artis Minang ibu kota. Ah, artis Minang ibu kota. Nan ndak masuk kotak tu. Iya. Yang 100 tu. Gerobak belampu. Kok, eh, yo. Beda belampu, urang masuk kota, Jakarta masuk kota. Iya. Iya, iya. Gerobak ndak belampu. Wah. Request den lagu ciek, gerobak ndak belampu. Si sawer masuk sako. Halo, assalamualaikum. Ah, cinta manis. Hai, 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 hai. More, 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 more. Kama, nelpon. Ah. Jangan percaya, yu. Oh, gitu. Eh, lamak teh, mah. Lamak teh, mah. Lah, nak. Buka aja gua. Nah, saya sungkah ya. Robi lah mundur. Robi lah mundur semuanya lah baik. Kalau udah habis makan, eh. Jadi, wakil lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini biasanya pakai kecap, enak. Ya.